je Astabal thwng nokhlani mangpili norokno phunugwi tongo. Tabukno borok twrwk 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 khlai nai o Astabal nokhla o phai tongmani jora. Tai oro line tangni khlai nai je borok rok chini bukhuk song traditional dress no twiwi borok lamsoknani bagwi oro yago khum twiwi borok bachalaijak. Tai norok nukha na kwbangma yango. Tai kisani yagulo. Tai kisani yagulo. Obo joto je o matni je o nokhlani je khali nukmarok norok joto kuplung nuknai. Tini kaisa kotor laibuma swijana thangwi tongo. Chwng miking rokbo khwnai tongo. Je volunteer tongnai borokno, je control khainani bagwi. Ang koijao. Tei kaisa saklaimung hwnkhe Anando Moidan hinwi je swijak tongmani, aboni tolao je umbrella tongo, o jagao chini medical team tongo. Teibo sak hamya rok wngwi tongkhai, bithi bai nangwi tongkha hwnkhe, ayang o thangwi medical team rok bai kwrwngwi borok chubachu nawi mano. Math ni phataro tongnai. Tini belai kheno khatung khajani bisingtwi chwng oro norokbo nugwi man tongo. Norokbo nugwi tongo, chwng miyani simino oro tiyar wnglaijak. Chini bwrwi bodol rok bo belai kheno saktarwi samung khlai laikha miyao. Chini buma bodol rok. Obono belai khatung khajani kok hwnkhe abono je tabukni o jora lengmano lenggusi hinlai liya, miya sikla rokno bo swngkha, norok leda lengkha samung tangmani samani. Sal lengma hai lengo, hai phano dophani bagwi samung ma tangma bai lengma si siya bwla hwnsao. Hwnkhe abono je bubagrano hamjakmani, tei a hamjakmungni mari tini o jagao srai sraino nukjak sinai, abo laibuma kwtal swijaknai, tai kaisa kok hwnkhe abono je tabuk sak jora nugwi naimani, kuno party ba kuno bodolo buma bodol rokno eba bwrwi rokno aswk khe nongkhormani kebo nukya kho, je sakni kanmung chummungno tubuwi chini boromno, chini sinimungno swngchar gwnangwi phunuknani chaitokmani. Chwng o Tipra Motha o bubagrani chaitokmung bai chwng nukha, kha je 2018 sono, cholo paltai hwnwi ekta poriborton amra ei Tripura rajyer ekta poriborton chai hwnwi borok je sakha, amra ekta poriborton anbo, Tripurake notun bhabe toiri korbo hwnmani actually a poriborton kuno rajnoitik bodolo kubui manya kho, kubui chachani poriborton swlaijakmung hwnkhe bubagrani bisingtwi no swlaijak kha. Tini o jaga norok media norok cover khlaiyano nainai di chini kanmung chummung, chini kan borok chum borok bwswk se naithok, bwswk se mwchangjak, bwswk se o boyar bai baksa, o moyal bai baksa, o kamiyung bai baksa bwswk khe se naithok, a naithok tongthok abo chwng kiphilwi narwknani hwnkhe obono chini lama je bubagra bai baksa thansa tongwi chini bebak kanmung chummung chini mukumu hukumuno mwthangwi narwgwi chini dophano mwthangnani. Haiya khe chini dopha komorwi thangsuk sinai, chwng tabukbo kha siya hwnkhe bodolno simi torjagwi tongkhai chini thai borok nai hwnmale museum o mombati ni putla takjak khlaiwi chini bororok kanjak chumjak khai glass bisingo khopjak nukgano tai 20-30 bosor pore. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song nong news channel ni bisingtwi ang kwcharna muchungo. Phaidi nogo asugwi ta tongbai sidi, bwkha khulogwi no norok yapri baksa hinani bagwi norok manju phaijadi. Bubagra norokno hamjago, bubagrano chwngbo hamjakma ma rilainai. Belai belai hambai. Sir, bwswk lakh rok tini borok wngthotok na hajar bai thakliya. Bwswk lakh rok borok wngthotok nini kha kamani. Tini o jagao borok bwswk bangno abo to tabuk sawi bo sabaiya, tamkhe 1 lakh le jeske phano cross khlainai, abo chini puitu tongo, tai je media rok bo haino nugwi tongnai, tabuk sak jora kwbangma kebengmung borok tubunani naikha, o kholano twi bo kwbangma kebengmung chwngno kasunani try khaikha, hinphano chini hamjakma, chini je thansani phan, abono kebo kasui manya. Tini train bo late khlai rikha, chini khola nahana thang tini aro bo kwbangma kebengmung phaikha, tai kwbangma jagao malkhung bo kubuni bodolni ba kubuni bwsani bororok malkhung rinani naiya, abo hai rok wnglaikha. Haiphano chini bororokni je bwkhani muchungmani, je bwkhani hamjakmani, abono sikiriwi kebo narwgwi manya, abono kebo lasiriwi kiririwi kebo narwgwi manya. Tangwi hinkhe chini hamjakmani phan abo se jottoni kotor. Nwng kebono sikiriwi mokorok, sikiri mokorok khlai, butok khlai, srapchani bagwi atki manano. Phiya bwkhani phan, bwkhani hamjakmani tan je sotonjakma, abono kebo atki maya bwle, haiya diba? Am bagwi tini chwng oro belai kheno khapang srang laijak. Chini thinangno mwthang narwknani bagwi chini o jaga nainai di, chini kwbangma chakra chakrajwk song tongo, chini chwrai khwnai, chini sikla sikli kwbangma aswk khe chaitok laijak je i chini thinang mwthangwi narwknani hinkhe chini thansa simino lama tongsi. Belai belai hambai. Hambai sir, sir.